Timlilit n ddabex uḍar gar terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel akked tin Ɛin Mlila i d-yellan ass n lǧemɛa, 25 yennayer 2019 deg unnar umenzu n Nuvember, temdint n Tizi Uzzu, tessuli s 1 yiswi ar ulac, d timlilit i d-yellan ilmend n wass wis 19 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer n la Ligue 1. Timlilit-akini i telɛeb terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel akken iwata, telɛeb-itt teddomini akken qqaren, meɛna ur ssawḍen ara ileɛɛaben-is, imyurar-ines, akken ad d-awin les buts. I lweqt ideg i nettraǧu wid d-iḥeḍren, xas akken teẓram, timlilit-akini tella-d mebla imferǧen. Taɣamsa, wid iḥeḍren neɣ ineɣmasen ttraǧun la JSK ad d-tawi lbit, meɛna d Ɛin Mlila i ifetḥen le score di dqiqa tis 79, d ayen i d-yeǧǧan, i d-yeskecmen yiwen uqelleq d ameqqran di tama ileɛɛaben n la JSK akk diɣen d yimḍebbren-ines i d-iḥeḍren deg umkan. Meɛna imi iḥudd Rebbi, akken qqaren, Bellayli yessaweḍ 3 dqayeq mbeɛd akken ad d-yegalizi u ad yerr iswi ar wayeḍ gar la JSK akked Ɛin Mlila. Iban-d akken di temlilit-akini belli ma yella la JSK tewwet akken ad terbeḥ, tewwet akken ad telɛeb lfutbol, tin n Ɛin Mlila ur d-truḥ ara ad telɛeb lfutbol, truḥ-d ad tawi un point, ad tessiweḍ ad texdem match nul. D ayen i tt-issawḍen ar lmerɣub-is, imi ileɛɛaben n la JSK ur ssawḍen ara ad d-awin les buts, xas akken sɛan lfurṣat aṭas bac ad d-awin azal n tlata yiswiyen nniḍen. Meɛna zdat les buts n Ɛin Mlila ttḍeggiren les occasions akini, am tid anda ad wten abalun sennig les buts azal n snat tikkal i d-iḍra wayagi. Franck Dumas, i d-nesteqsa di taggara n temlilit-akini, yenna-d d ṣṣeḥ belli yesseḥseb cwiya imi ur terbiḥ ara la JSK, mais meɛna yenna-d iwala ileɛɛaben-is leɛben mliḥ, leɛben abalun, d acu yenna-d c'est frustrant imi ur ssawḍen ara ad d-awin les buts akken, neɣ ad d-awin iswiyen akken ad rebḥen timlilit-akini. Ad nernu kan ad d-nini le huis clos neɣ timlilit-akini iɛeddan mebla imferǧen, respectint akken qqaren s tneqqiḍt, imi qlil wid i d-iḥeḍren menɣir ileɛɛaben d yimḍebbren n snat trebbuyaɛ-akini akk d ineɣmasen i d-yerzan s waṭas, menɣir wikini ulac wid d-ikecmen ɣer lestad, u d ayen yeǧǧan annar umenzu n Nuvember yeḥzen, yeḥzen mebla imferǧen-ines. D acu kan, iban-aɣ-id imi ulac imferǧen-ines ttɛeggiḍen, xeddmen leqdic-nsen di les tribunes, di les gradins, iban-d akkenni ileɛɛaben ziɣenni ttɛeggiḍen s waṭas, ladɣa wid n Ɛin Mlila, ma tebɣam ad ten-id-nsel.